Salvemos a los pingüinos de la Antártida. ¿Patinar? Me han tocado unos patines en una rifa. Ven con nosotros, Uneo. Gracias, pero no iré. ¿Por qué? Mirad, hace unos días fuimos a patinar a un lago de Canadá. Con las pistas de patinaje tan abarrotadas que hay en Japón se me quitan las ganas de patinar. Pero bueno, vosotros id y divertíos. ¡Suneo! ¡La vara! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! Anda. Por muy enfadado que alguien esté, se calma si se le pone esto en la boca y se dice ¡vamos, vamos! ¿Eh? Pues vaya, se me han quitado las ganas de patinar. Ay, me gustaría patinar en un sitio espacioso. Entonces, ¿por qué no vas a la Antártida? ¡Dorami! ¡Hola, Dorami! No hay nadie hasta donde llega la vista y además hay pingüinos. Es una gran idea. Precisamente me he puesto a régimen y quiero hacer ejercicio. Vale, avisaré a Shizuka y los demás. ¡Es impresionante! ¡Qué bonito! Parece un Y sueño. gracias a la crema inversora no vamos a pasar nada de frío. ¿Sigues pensando lo mismo, Suneo? Bueno, Canadá estuvo bien. Supongo que la Antártida no estará mal. ¡Pingüinos! ¡Pero qué monos! Allá voy. Quedaos quietas. Parece que estamos cerca de una colonia de pingüinos. Oye, pero por aquí no parece que haya hielo plano. ¿Dónde se supone que vamos a patinar? De eso me encargo yo. Las herramientas para esculpir hielo. Las usaremos para crear una pista de hielo. Toma. ¡Listo! ¡Ya la tenemos! ¡Genial! Nunca había visto una pista de hielo tan grande. Bueno, ¿estáis todos preparados? ¡Sí! ¡Vamos a patinar! ¡No os vayáis sin mí! Te he hecho una carrera. Vale. ¡Id con cuidado! ¡Hola, señor pingüino! ¡Hola, encantada! ¡Voy a ganarte! Mira, un oso blanco. ¿Dónde? ¡Ay! En la Antártida no hay osos blancos. ¡Suneo! ¡Alto! ¡Doraemon! ¡Déjame el invento de antes! Ya estamos otra vez. Toma, anda. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Me encanta! Teniendo esto gigante no me da miedo. Ni hablar. No es un invento para eliminar la ira. Sirve para tranquilizar haciendo que se trague el enfado. Si lo haces muchas veces, la ira acumulada en el interior explotará como un volcán. Pero... ¿Dónde te has metido? Eres el enfadica de la Antártida. ¿Qué has dicho? ¡Vamos, vamos! ¡Qué divertido es esto! Ay, con lo grande que es esta pista y no me muevo del mismo sitio. Creo que aquel iceberg parece más grande que antes. ¿Qué pasa, Novita? ¿Es que no sabes patinar? Pues claro, es que no lo ves. En ese caso, el imitador teledirigido. Listo. Toma. Con esto patinarás tan bien como un profesional. ¿Qué quieres
decir. ¿Es Novita? ¡Qué maravilla, Novita! ¡Bravo, bravo, bravo! Ay, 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 ay. Oh, vaya, le tengo que quitar la antena. Uy, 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 uy. Uy, ay. ¿Estás bien? Ha sido increíble. ¿En serio? La cabeza me daba vueltas. ¿Pero qué les pasa? ¡Qué horror! ¡Mirad allí arriba! ¡Es un iceberg enorme! ¡Y va a chocar! ¡Ah! ¡Ay, qué susto! ¿Qué les pasa ahora? Yo me encargo de esto. Los auriculares para hablar con animales. ¡Oh, no! Dicen que el iceberg ha bloqueado la playa y no pueden salir al mar a por peces. No puede ser, necesitan comer. ¡Doraemon! ¡La linterna maximizadora! ¡Ah! Doraemon, ahora empuja al iceberg. Vale. Ah, y, ah. Es imposible. Ay, no puedo más. Bien, a ver si con esto... El intercambiador de espacios. Intercambiaremos el iceberg por mar tropical. El espacio que hemos delimitado con estas tizas se intercambiará con el de otro lugar. ¡Ah! La tiza se me ha gastado. La mía también, con lo poco que faltaba. Ahora me toca a mí. El megáfono que anima los objetos inanimados. Eres un globo. Eres un globo muy ligero que flota en el aire. Eres un globo. Un globo ligero. Sigue así, Dorami. ¡Bien hecho, Dorami! No hay manera. El iceberg es demasiado grande y solo puedo hipnotizar a una parte. Es imposible. ¡Mirad! ¡Se ha empezado a agrietar! Con esta grieta tan grande bastaría con hacer un poco más de fuerza para que el iceberg se rompiera. ¿No se te ocurre algún método, Doraemon? ¡Doraemon! Vaya, qué iceberg más magnífico. ¿Suneo? Oye, Suneo, ¿dónde estabas en un momento tan importante? ¡Gigante! ¡Suneo! ¡Detrás de ti! Ah, esto. ¡Sune! Vamos, vamos. ¡Qué divertido! Probad vosotros también. ¿Pero qué estás haciendo? ¡Está a punto de explotar! Cierto, la ira de gigante está a punto de explotar. No es eso, es que va a explotar de verdad. Eres un picado gigante. ¡Salgamos de aquí! ¡Ay!
Hay que ver lo rápido que os asustáis. Con esto no tenéis nada que temer. Eres una enfadica que desafina. ¡El iceberg se ha partido en dos! Ahora los pingüinos pueden volver al mar. ¡Viva! ¡Menos mal! Dentro de lo malo, la energía de la ira de Gigante ha servido para algo. Me alegro por vosotros, pingüinos.